amar jinghanigan soliber podot jara jara manuj agon, jigun omohodot dharmik, jarattun dhormor gyanan thai, ei dhormo gyanan thaide manuchchune tara dhormo pottanodi mane dhormo loi mile mile hamani goron. Hintu jarattun se atteran nei, dhormor atteran nei, tara olode hidi? Pap obo, punyo obo, hobor no pebak. Uju mane mo mokko sugede obode. Hodabo ai. Pap obo, punyo obo, hobor no pebak. Mokko sugede obode. Amar dhormor acharonan, dhormogan, ama sidu judi ami pudei tuliballa judi sidi oi, ecche jemon Buddho pujo lokke hulum para aide, obosse amar gorottun arombo gora poribo. Goranottun arombo gora poribo. Polim olode hidi? Mui nije acharon guri, mo loge loge hidi, mo mokkore acharon gora bajedi, mo mokko loge loge hidi, mo igunore, ei hidi, mo posabanore acharon gora bajedi. Singirinei hidi, poribar boi dol oi udibo amar. Manye hoda mui hitte sem, manyere hitte sem mui. Manyere senne mor proyojon nei, more mui semme. Dei, je manuccho gecche churinei dhormogan buji, dhormo buje manuj chittobore unnoto gocche, manuj chittobore santo gocche manucchor onyo aro ekjonor duj togonar pagolan osukkun padol oi. Je manuccho gecche churi dhormogan buje, se manuccho aro ekjonor bile pholona dokke de, iye dogone janye de, iye jinissan no sai. Ami manucchun emen dhoronor manuj ami siyonge ani. Ama upomaganiyo bhul upoma. Ami manjore ekkena ole mane ami jukti torko bola manuj do. Ama jukti hiniyo bhul jukti. Hi hobor bo? Prani hotta golle pap. Honna hotte pappe. Maj male jodi pap ole do sale do ei manucchun bekkun norok jebak. Sagor manje jal marere hade pap. Jal marere hade tara pap no ora mane hi aro pap otte. Accha, sibe ekko jukti olo na, hintu je te je di. O, tar understanding anor uguredi bor dinedi te se jinissan dede. Hoda bo olode de. Ye ikkunu jemon mui ellettun dhuri sinde gorongotte ai mone mone ani. Ama sidu emen dhoronor problem ikkunu. Bhogoban Buddhor ajol dhormoganor hodagan hodo seleyo hoi no pacchi. Hitte hoi no pacchi? Haron ekko manjore mui ek pala holung dhormo hoda. Se manuchore mui ditiyo pala dhuri no pangor aro dhormo hoda hodong. Tritiyo pala dhuri no pangor aro dhormo hoda hodong. Ekkan hoda te jodi bana ek pala jodi sune de tattun monot no tebogoi. Di pala jodi sune de oi, sokke ekka ekka monot tebo. Tin pala jodi sune de oi, sokkene arekka monot tebo. Ser pala jodi sune, ser pala, pach pala jodi sune de mugosto oi jebogoi ekkore puro puri. Sokke te na tatte bucche jut obo dhormo hoda, acharon gotte jut obo. Te amar ekkan problem olode hidi, ami nitto gurinei dhuri no pei manuchunore. Nitto guri manuchunore ami dhuri no pei. Siyen ekkan ama idu problem. Manuchunor sittobo obiram sinte gore. Amar dayokkunor, amar jonogonor sittobo aide obiram sinte gore, obiram ekka yo jiren no panye, nitto plan gore, nitto sinte gore. Hi plan gore? Tar sob somoi plan olode somajigotte, mokkotte, pobotte, nadin pudunotte, goranotte, tenga poisatte, somajot dol guri solibette, iyenitte. Jiren neye guri sini loi bej guri sinde guri thai. Se jagat sedokkani sagorot, se sagorot mui ekka guri nun dali dongoi, ekka guri hide soda pani dali dinedi silum done hi pei? Soda pai jabo ni ene? E amaro sanye oide. Manuchun bekkun sanye donnoi, se jagat mui ekka guri soda pani dali dodoi, ekka guri dhormo hoda hoi dilungi. Te hudu udu pem mui tahole? Ei senotte ami bhantegune ajole manuchune judu dhormo hoda hoi hoi udo nei, hoi hoi udo nei, hoi hoi udo nei di. Hoi hoi udo nei, hoi hoi udo nei di. Mui senotte ni, mui senotte seyonge amar ei Changma jatto sidu. Ami Changma jattoi judi unnoti, judi unnoto judi obala judi sei di oi. Egoni oi thebatte judi sele malen amattun begottun akke mon akke samala poribo. Bhogoban Buddho hoide ni, daror moddhe begottun bej dar ole jilan. Songsarot jedokkani dar age, daror moddhe begottun bej daran olode jilan. Luo no bacche bade emen guri no dekke jagat, no dekke guri na habe, jora lobar noi. Ami amar ei jilanor dara amar ei mondoi song song Changma jat manjore manje ami mono duk lagei di di guri. Tui more mono duk lagei doj, Mui mo monanot tor proti hene bichchas ebo, hene sroddha ebo, hene ekkan gom gobirota bhab ebo. No ebo no nei? Hi? Mui hongotte tore tui hidi? Hi? Guru sambacche ebo? Parbo hugibo? He, aro hidi? Luro sugor salo dotto chudi. Accha, tottun more gom, mo proti ekkan meye doye ebo na? To monan gai gai mottun parok oi no jebo. Sen do mui tore hidi thili dongotte, jagoi, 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 mottun tore nole tui hajar omuk somuk. Siri meye doye no udibo do. Number one olode ekjonotte sibil gora porede olode jilan. Jilan ekke sibil gora puribo, mon ekke sibil gora puribo. Mon judi ami judi ekke judi sibil judi guri pari de oi, secondly olode hidi, amar monan judi meye doye loi judi ami judi bhorpur judi guri pari de oi, doye meye loi ai de, doye meye loi judi ami judi bhorpur judi guri pari de oi, sokke amar moddhe hojpana baribo, meye doye baribo, sanye onujai ekota guri paribonge ami. Hintu sini judi guribatte judi ole mane hi lagibo hobor pai ni? Sorboprothome olode amattun sen guribar ole judi sele amattun training ekkan lagibo. Training sara ami siyanottun dhuri mamattun, babattun jabotiyo mane nanakka hoda batta sunongor, somajottun, jonosomajottun nanakka hoda batta sunongor. Hono ekkan extra ekkan knowledge mui no pangor ei je dhormo belai. Dhormo belai hono ekkan mui extra ekkan knowledge no pangor. To mor hingiri niyom niti adorsho hene bari jebogoi. Senotte do mor mane hacchek mor bebohar olode hidi? Hoda honge olode hidi? Iye, et marim dat sarim. Ojale bunye besaga dok. Noni? Ojale tui besaga biribe hene. Hintu ami senoi guri bej. Noni hodagan? To senotte olode hidi ama idu, ama jatto jidu, sorboprothom olode amattun ekkan je hidi dhormo sigibar hola amattun ajole abiskar gora puribo de. Mui sindi jen gurinei guri seyong ai de. Jen mui sindi gurinei guri seyong. Dhormo abiskar guribar hola ekkan ajole amattun je jukkulo puribo de. Jotokkon porjonto ami Changmagune dol gurinei dhormogan dole guri no bujibongoi, dhormogan dole guri achoron guri no paribongoi, sedokkon porjonto ama sidu meye doye jinissan pudi no dibo amar amar moddhe. Amar amar moddhe meye doye jinissan pudi no dibo. Amar hacchekkani, amar beboharani amare iho jibonot suk santi no dibo. Amar achoronani amare iho jibonot suk santi no dibo, boronso dukko doja pagei dibo de, boronso dugot pele dibo de, din din, din din, din din dugo hittedi tili dibo de. To senotte ami jehetu nijere nije sukkun sei, nijere nije dugottun uddor guribar lai jehetu sei, senotte amar emen ekkan gora puribo de hidi, jemen ei janye dhoronor judi gom ham, jado ham, somajo ham, loge dhormo ham, dhormoganore bor dinedi badi hodai, dhormoganore, dhormogan unnoti, unnoto Changmagune sidu unnoto goranar sathe sathe somajjo idu bala guribar lai judi sele mane ekjone ek ek bhabe no pare. Tare hide buddhi batte je manuj je lagede jai. Ta loge loge bile jemen strike goron debo. Bile pholonan hi hobo hode dagi mane joi ho guribo. Oni? Eda do phajibo mujungedi. Mike-ko docche bade uju phajede degong mui tare. Extra gora jani hiyonde. Te phajibo, gola bhange jong hijek karibo, igune se bunune don hijekko. Sokke te na mane mone hoide jeno oi iguno mane extra gotton. Eda do nole gele gai gai degede. Hintu buddhi bodo je jattattun ekkere tudo pore. Nani hodagan? Te senotte olode hi? Ei je mui je hoda hodung sangor aide. Ama sidu, ama manucchuno sidu ikkunu jeibabe poribesh poristiti soler, ei poribesh poristiti thik gotto judi sele, thik gotto judi sele manan, iyegani judi jattore somajjore judi dol gotto judi sele, upokar judi gotto judi sele male, ama sidu begottun ekkena guri sinde gora puribo dhormoganore agolotte. Mui nije hide dhormogan acharon gurim, mo loge loge mor beibo, mo somajjebo, mo hudummobo hingiri tareyo alodani. Iyen ekka jana poribo. Iyen ekkan sinde gora poribo. Mui bana tare hide daily mondirot nejem, sen do no obo. Bujjo hoda? Hitte tomare hoidung mui. Tui daily mondirot nejotte bhante bo loi hoda batta hona. Are bhante bo te dhormo desona no guribo sob somoi. Bhante bo te sob somoi dhormo desona no guribo. Tobu to mondir jara, mondirot gele yobo te sigun je dharmik no hon elode. Je dharmik no hon side. Te tumi ikkunu sinde guri so, jonmo dhormo asoron nei bade amar ei Changma jattot hutto lagibo, tahole huddur lagibo? Mui hotte senotte mane onek onek bojor lagibo amar ei Changma somajje sidu dhormogan anno gele, dhormogan pudi tulo gele mane. Ni? To senotte olode mui ei je ikkunu haje ikku do mui se mission-ot no lamim, mui no lamim ni. Mor uddecche bo olode ari. Mor uddecche bo olode hidi, 7 bojor song bhabana goranar poredi sokke hidi mui manuchun dagi dagi sorobon guri dide, sorobon guri dide bhabana sigemme. Dhormo hoda hoidin bhabana sigem, dhormo hoda hoidin bhabana sigem. Aro sari balle hi gurim, gono sorobon guri dime jaba. 3 mas otte, 4 mas otte, jedok malo paroj. Jedok gulo paroj. Dorkar ole hidi, hi bikku honne sigunore, durlob bikku na hi bikku honne bu. Sannye ola guri dim de, bhante ole ola sorong gor. Dhormo hoda se. Haba pela mok logo jai, jen gotta sen tobe. To dhormo hoda sigi paribi, e bojor sigi, aro bojor sigi, arek bojor sigi, sannye guri aste guri develop no obo na? Noni? To senotte, hintu iyeni do mui gai gai do sono. Mui do bhante manuj do, mor hono iyede sagori nei, mokko nei, ecche iyede mui jum habe hini parong. Mottun senotte mane manuj-jonottun sahajjo sombol lagede. Se hamani gotte gele. Bhogoban Buddho hoyede ni, je hono jinis manjore guribette judi sele agolotte nije ekke develop obo re adi. Esenotte mor plan-an olode hidi, agolotte mui dhormo di sikkito obatte mui 7 bojor song den gurim olo guri. Mui akke bhabana gurim, mui bhabana guri guri de sigemme manuchunore. Ikkunu sige palle obotte, ikku no sige. Dei? Ikku sige palle obotte, ikku no sige. Bhabana olotte aro guri mui, guri guri oi sokke de sigemme. Tumi more sahajjo goror mane, tumi more sahajjo goror mane more no goror, tar mane olode. Tumi more sahajjo goror mane olode ekhoto dhormoganore sahajjo goror, ditiyoto olode hidi, ama jattore sahajjo goror, Changma jattore sahajjo goror. Amattun judi hono ekkan akke duri judi plan program judi no tolegoi, porobortidi hosto obo goi do. Noni? Porobortidi hosto obo. Judi ai sini ette ette judi ami judi jukle jukle judi parde aste guri training di paribong do. Aste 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 gurinei. Dukkur bisoy hi hobor? Mui mane ekkore amogong iyade. Ecche hidi America hoille, London hoille, Malaysia hoille, Singapore hoille tara arju guri suk hole tara sinon. Judi bile Arya Giri Vipassana Meditation Center ole hobor pane sen bile hudu arju guri sugot. Ama Changma une ejo sung no pan. Siyen hudu? Mui onge hudu gum jan manuchchune. Ek hoto sen ni, ditiyoto olode hidi? Arju guri suk nangano no pande. Ene hintu no hong para jaga nei. Jidu jidu jeyong bekkani hintu hoyong mui arju guri suk. Bile more dress arju guri suk. Bhante une mane dhormo desona tuli dede somoyot. Bile arju guri sugot to iye Arya Giri Vipassana Meditation Center-ot thai, iye arju guri sugot bile Sumonjyoti se hodan hor. Hintu je arju guri suk hoi jadon di bhante une jen ekko bola seret. Karon sibe olode dhormo soddo monot thade hosto. Changma hodadi judi ole sokke monot bora de jot. Nirban suk, nirban suk, ek pala dore sunile bek mugosto. Dei? Nirban suk sobdo bore ek pala sunile bekkunor mugosto. Hittey mugosto? Ar se nirban sobdo sunile sene hanga oye manuchunor. Sene hobor pan niye. Ek pala mugosto do. Sunile hobor pan nirban suk. Hintu arjo giri nangano no sunon. Ei sene hobor no pan arjo giri suk hodo. Tumiyo ola sung no bobo siyo. No je jon. Tumiyo di. Ai. Mare hono mui. Mui olunge arjo guri sugot. Arjo guri sukkon olode 11 helo adamoro baluttoro ola. Gari di gele ja hana kondore ai. Dei. Se gari se pare bande yo. Arjo guri suk song jana ari. Oh. Aje gari ena jana ro solong song jai. Ar se podottun duna hoi jai. Ei, jemon toma mondirot do gari no jai de nonei. He? Mui jirottun judi mui judi gari guri judi ele ana je lui mudi nonei hiyongot. O, gari guri je parim do toma hiyongot. Ingiri je dun gari hono udi no pare guri. Indi je parim do. Toma pottan jittu dure sittu durotte ai. Arjo guri suk. Bhante, podottun. Iya. Te Bhante, ajjo jinissan hi? Agor jugo igun onajjo elak, tara lata utan. Ikku je bekkun ei ajjo oye, bekkun geni manuj. Accha, siyen ekka hong de tomare. Mui asole mane Arjogiri hitte nang dong, sagor nang age, jen siyen do nang di parim mui. Oh, mui asole hitte se jagaganore hitte mui Arjogiri nang dong. Tar haronan olode, Arjo ortho olode ni, sibere bujai Arjo. Jibe Srotapotti, Sokridagami, margo ebong phol lab gocche. Ibere Arjo bujai. Jibe pritokjon, ondho pritokjon, jibettun Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot, margo ebong pholor hono sinno lokkon nei, no pai jibe, ibere onarjo bujai. Arjo bolte Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot, margo aro phol lab golle sibere bujai Arjo. Te Arjogiri, ortat hi? Arjogiri mane hidi? Iben hintu giri sobdo, hi sobdo mui hobor nw pang, mui sunyonge bana baigiri, dadagiri. Baigiri hoda do buji amiyo. Giri ortho mon. Hi mon onde, siyen Pali hoda. Pali hodadi giri hoide monunore. Mane tui amar ikko bhante ye gelle bola ikko moge tare hejjo jatte. Hoide hi hor bai? Changma atto hi hor banye tui? Bile hi bhante hor nw pang. Ama mogo hodadi hoide Changma atto bandor hor. Mogo hodadi bile Changma hole, Changma okkune judi Changma judi hone, tar mane bandor hotte ai. Hintu hejjo jatte noi do, ene mane hotte, de sane mogo do no jane ene lai. Am bhante sen do hi hoide hono hon bhasadi hi tai sen hono ekkan ijem nei. Hi? Ar jemen hoide ama hodadi mog mane ami sigun do kuntoi. Te hotte. Mog mane ami sigun do kuntoi hotte. Utte rago datte bile. Karon bandoro puno, bandoro puno nigolam lak tara tar mane. Hoda boi. To thik sedokke de adi. Poribhasha, bhasha poribhasha do je thai do. Hon hodadi hor, hodabo olode. Te Arjogiri mane hidi, jemen sale do baigiri mane sale bai mon, bai porbot. Dadagiri mane sale dada porbot. O, gundogiri mane sale gundogunor porbot to sibe. Sen noney sale? Noi do. Asoron. Asoron, bebohar. De? Giri, ei sobdobo loi bujei de olode bebohar. Dadagiri, mane jemen ekdom mane iyegun noney honde sigunore dadagiri gorana, ekko dadagiri gorotte. Hodabo ayo. Mane ekdom mane manjolo bor bor hoda hon, tak tak guri hoda hon, igunore noney hoide dadagiri silatte. Bolbola, bolbola. Bolbola goronde igunore dada honde, o, dadagiri gorotte. Jemen bile ba iye, gundogiri gorotte. O? Jigun gundo ham guri goron, bebohar goron, gundor asoron goron, igunore gundogiri hon. Oni? Te iyen olode? Hoda hole boda diri honne, iyen oi dadagiri. He, te iyen olode hidi? Arjogiri. Tar mane arjor asoron gorotte. Arjor asoron gorotte. Arjogiri. Buccho hoda ani barot? Bhante. Arjor asoron. Arjor asoron mane hidi tar mane? Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot margo ebong phol onore, phol lab gojjede sibere arjo bujai. Te sei asoron gore. Tar mane hidi? Te Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot margo phol peyede hiloi? Vipassana meditation loi, bidarson bhabona loi. Te jehetu bidarson bhabona loi, bidarson bhabona loi, te hidi Srotapotti oye, Sokridagami oye, Onagami oye, Orohot oye, senotte sibe arjo. To ikkunu sei bidarson bhabonagan gorotte, bidarson bhabonagan gorotte, ei bera hoide Arjogiri. Tar mane hidi? Bidarson bhabonar asoron. Ei senotte sibere hoide Arjogiri. Hodabo ai de. Ei se jinisanottun olode Arjogiri sobdo tanile mui. To senotte jai hok, gelle beladi ikko toma memberottun ikko manje hotte more hi hor bai. More bile call gotte bile lajai de. Monge hi ai hitte lajacche. A hoide bhante tui tor hamor jorot. Ekka ami mane bol diyo ei no pari. Saoda hatte adi. Mui hongotte tumi goda ei Arjogiri Vipassana Foundation-or member-une jettoman ekkan sombol goror, ei sombolano birat sombol asole. Maje maje, maje maje je tenga dor, 20 tenga, 30 tenga, 50 tenga, 100 tenga, 200 tenga, 500 tenga, jattur, jattur jittur, jodi sroddha eje, ja jittur song hidi jogei pare. Hodabo ai. Sei onusare tumi jeibabe dor tenga puji, sei tenga pujigun loi olode jabotiyo mui hidi manage guri, manage guri, manage guri ani peyong. Ei mui do ingille aide, ingille mui aro mane dibe room banebar agong. Te sei room-un banei parong ba no parong. Mane parong ba no parong. Ta pore indi imille mui ittun jana poredi olode ei bhabana arombo gurim mui ai. Bhabana arombo gurile goi don ole tomar loi don ole hoito jogajog no thebo. Jogajog hom obo de ai de. Jogajog hom obo. Ejene bises guri olode tomar loi ekkena mane egottor obatte ecchong olode. Ei jogajog judi ole do ekkena tomare complain guri parong, obo na toma tengan homole diba. Henjan. Jogajogkan no thele don ole puri pelan noi. Mane puri no pele goi parai. Haronan olode hi holo? Ei, mui judi bhabanabo judi arombo judi gurile goi, honotte judi no jangge oi, indi undiyo judi no jangge oi, sokke bhat torkari hade ekka muskilot purim mui ai. Sol ton bhat hana ekka no jai de. Ini dekkena mane muskilot puri jem mui ai sokkene olode. Ei sene. Te mui hodung semme olode senollai, senotte hongotte tomare. Iyan do ijebe tumi bana bana hide. Ek ijebe oi more sombol gorotte, more sahajjo gorotte, sujug ikko dotte, dhyan somadhi dole guri guri parong para. Bhabana dole guri guri parong para. Ek ijebe olode tumi sen mane ekko more, mane ekko more ekko ei hi hoide sroddha enei ba meye doye laginei ba tomar hi hoide gyati sorup babene babi ole sombol gorer ba sahajjo gorotte ai. Othoba ekkan tomar bicches ibe amar ikko jadot ikko bor bhante oye dibo. Ende ekko dhoronor jen sen ekkan je haron thebo do oni. Senokke ekjonor ekkan mane ijeb no thebo. Onek jonor onek babotte igune tomattun ikko hi hoide borosa. Tomar ekkan ekkan sinte dhara. Jen mane mo monano porikolona gore. Jeni jei sinteganiye more determination ekkan gori dede olode hi de bhabana gora puribo to. Tui baj ba mor gora puribo. Haron tore manuchchune docchon ikko tui bhabana guribatte. Tui bhabana guribatte ikko tore manuchchune sere pala do se bekkune docchon tore je tottun baddo gora puribo. Tui bajibe moribe mui hobor no pang, tottun bhabana gora puribo, ei puribo. Monane ikkunu more se inspiration ano bej guri tuli de jai de. Te mane mo olo guri, olo guri mo haman huju gurim ei bhabana. Te sot hi jabo, hi no jabo. Ei senotte bises guri olode, te hi hoide ecche bojor mulo, bojor mulo song di di ela. Tobe itturot je hobarong toma tengaun je hintu, toma tengaun hintu je mane mui ena bade hi hoide no hangoi hintu abar. Dei, je hamot lagedong. Hamot lagedong hitte hongor mui tomare. Jehetu tumi more je hamanottei do tenga buji, mui se hamanot je gocchong. Tumi more bhabana nonei guribatte dode tenga buji. Oni? Bhabana gotte jate mor iye osubida noi para, dole guri jate guri parong para. Se harone do nonei dode. Te mui senotte se tenga bujigun mui se hamot oi lagedong. Olo gurinei bhabana guri guri. Bhabana din guri gurinei ai de. Bhabana din hade hade. To senotte ecche jara jara nahi tumi ei hi hoide Aryagiri Vipassana Foundation-or membership tumi jara jara ago ai de. Te toma sidu mui hodung semme olode aje ei jittur paro jar jittun jittur sroddha eje mui tomare iyeno janebar semme olode toma tenga poije mui jittur parong. Ene bade borba lagei dibar lai no sem, hamot lagei dibar lai sem. Hono hissu di somaj unnoto guri pari ba no pari, ba Changma jadotte hamoroj guri pari ba no pari, at least mui jodi dhyan somadhiyo jodi guri parongor, tomar siyot o je onek hissu punyo lab obo. Tui nije bhabana guri no paror, tui nije bhabana guri no paror, tui nije punyo ham guri no paror, hintu hono ekko manje bhabana gotte tui tara do je at least sahajjo an do guri paror do. Oni? Iyen duyo mane tomar monot jotesto. Tomattun mane iyeno jotesto tomar ai. Hi? Tui iye jene parotte ai. Tui mane hi hoide bhabana guri no parotte tui. To jibonot, ei jibonottun tui hi hoide bhante oi no parotte, bhabana guri no parotte. At least jibe bhabana gore, ibere do sahajjo guri paro ba. Noni? Sibere do sahajjo goro. Ei senotte olode jai hok. Ei punyo sohojon manjo mantre tubi dano sene moi bhabana punyo rasi je moi bekkunor uri je moi dan gorongor. Tumi more punyani pene sugi o dugottun uddoro ebong ontime jahate nirban sakkat guri para. Ei asha kamona gurinei guri mor badi hodagani chetto jodi jodi lo. Sadhu, sadhu, sadhu.